Ҫу уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта ҫемьесене тӗрев памалли йышӑнусем пирки пӗлтернӗччӗ. Унпа килӗшӳллӗн 3 ҫултан пуҫласа 16 ҫулчченхи кашни ачашӑн патшалӑх хыснинчен 10 000 тенкӗ парӗҫ. Хушма укҫана ашшӗ-амӑшӗ ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен илме пуҫларӗ ӗнтӗ. Анчах кӑлтӑксем те пур иккен. Ачаллӑ ҫемьесемшӗн тӳлев пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑшу пулчӗ. Чӑваш Енре 100 000 ытла заявлени пӑхса тухнӑ. Вӗсемпе миллиард ҫурӑ яхӑн укҫа-тенкӗ тӳленӗ те ӗнтӗ. Пулӑшу илмелли заявление юпа уйӑхӗн 1-мӗшӗччен ҫырма пулать. Ҫак укҫана тӳлемелли правилӑсем тӑрӑх пӗр хутчен 10 000 илесси ҫинчен е ашшӗ, е амӑшӗ ҫырса пама пултараҫҫӗ заявление. Енчен те ҫак енчен те пӗр харӑс пӗр кунта икӗ заявлени ун ҫинчен ҫак укҫана парасси ҫинчен килнӗ пулсассӑн, паллах, эпир амӑшне маларах тӑратса амӑш правине сыхласа хӑварас тесе амӑшне йышӑну тӑватпӑр. Паллах, ку тӗрӗс. Анчах пур чухне те мар. Килти лару-тӑру тӗрлӗрен пулать. Ашшӗ-амӑшӗ уйрӑлнӑ пулсан ача кампа ӳснине шута илмелле. Укҫана ашшӗ-амӑшне мар, ачана параҫҫӗ-ҫке. Ҫавӑнпа нухрат ачашӑн усӑллӑ пулмалла. Хамӑн ывӑл амӑшӗпе эпир 2008 ҫулта уйрӑлнӑ. 2010 ҫултанпа ывӑл манпа пурӑнать. Кунтах садике ҫӳренӗ, шкула ҫӳрет. Халӗ ача 14 ҫула ҫитрӗ. Ҫак 10 ҫул хушшинче амӑшӗ укҫа-тенкӗ енчен пулӑшман. Раҫҫей Президенчӗ ачасемпе субсиди пама указ кӑларсан заявлени ҫыртӑм. Анчах та амӑшӗ манран маларах ҫырса ӗлкӗрнӗ. Субсиди халӗ вӑл илнӗ. Кӳрентерчӗ кӑштах, пӗтӗм расхут ман ҫинче, субсиди амӑшӗ илчӗ. Ҫакӑн евӗр тӗслӗхсем чылай иккен. Саккуна пӑсни ҫук кунта. Ашшӗне те, амӑшне те ачана воспитани парас ирӗкрен хӑтарман пулсан укҫана вӗсенчен кирек хӑшӗ те илме пултарать. Енчен те ыйтӑва аслисем хӑйсем тӗллӗн татса параймасан илнӗ укҫана суд урлӑ кӑна тавӑрма пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Николай Скворцов.